tso tau lub siab lub ntsws nqaim tag npaum li ntawd. Tus nyab Lis no ntsia nkaus nws twb coj zoo thiab ua cas nim no yus mus coj siab nqaim luaj, yus tsis xav kom deb deb kom daiv daiv ib vuag xwb yus cia ua tau li ntawd rau nyab. Es nim no nyab tsis tau kev mus thawj thiab nyab niaj hnub los hem yus, nws ua rau yus mas poob plig tag ntshai tag. Ntshe xyov yuav ua li cas li tiag, yus niam ua tib tug niag ntshai vwm ntsuav li ntawd, teb chaws niam hais tias yus yog ib neeg vwm, yuav qhia rau luag los teb chaws yuav hais hais, ntshe yus tej me tub me nyuam yuav txaj txaj muag. Yus tsis hais los lawv hais tias yus yog niag neeg vwm, xyov li os yuav ua li cas li tiag. Ub, cas lub neej no yuav mus yuam kev deb luaj li, yus ib vog xwb yus niam ua tau li no. Yuav tuaj mus ua liaj ua noj ua haus los yus ntshai rwg, ib tsam los tom kev ntsib yus tej niag nyab tsis tau kev mus thawj thiab luag niaj hnub los kauj yus. Es xyov yus yuav ua neeg los yog tsis ua neeg, cas yuav mus kho siab kho ntsws tag npaum li no. Zoo nkaus yus niam ua ua no, yus tej niam tais dab laug, tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv luag tej niam ntshai yus tag, tu siab rau yus tag. Ntshe yus lub siab nqaim li zej zog hais tiag, yus npaum npaum nyaum nyaum tas zog li. Yws yws cem cem yus tej niag nyab tej niam tu siab tag, no yus laus lawm yus tsis ua tsis tau noj lawm es xyov yus ua cas li os, cas lub neej no yuav mus ntxhov siab kho siab tag npaum li. Ob, twb tuaj tuaj ib hnub no lawm ces twb ntsig saib tej nyuj no nyob txhij nyob txhua lawm, laj kab los tsis puas thiab. Lam mus tom vaj tsawb seb, mus saib seb puas muaj tsawb siav li cas es coj mus pub rau nyab Tuam lawv noj thiab me tub Tsua lawv noj seb. Thaum mas me tub Tsua niam tuaj nrog nrog yus niag laus nyob zoo nkaus yus niam muaj kev sov siab muaj kev zoo siab. Cas ntu no me tub cia li ntshai yus, cia li saib yus ces cia li ntshai tsis tuaj xauj yus li lawm, ua rau yus tsis muaj kev cia siab tsi li. Ntshe yuav laim tau ob lub niag txiv tsawb no coj mus rau me tub me nyuam noj seb ib tsam hnub yus laus laus ib hmo twg los yog ib hnub twg yus txoj kev niag npam los txog yus cia li tuag lawm ntsiag to ces ntshe yuav tsis hlub tau yus tej xeeb leej xeeb ntxwv me tub me nyuam ces ntshe yus tuag lawm ntshe tej me tub me nyuam tsis nco yus lub koob lub npe lawm vim yog yus tau ua phem ces ntshe txoj kev npam los txog lawm ces ntshe yus lub koob lub npe los ntshe yuav tsis nyob li, me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los ntshe yuav tsis nco txog yus li os. Lam mus ua kev zoo me me yus lub niag sij hawm nyob luv luv xwb los yus tuag lawm los tej me tub me nyuam ho hais tias tshuav peb yawg thiab yawg hlub hlub yus thiab, cas laus no mam xav tau yuav mus lig rau yus tag npaum li os ntuj. Zej zog niam cem cem tias yus yog niag neeg puas hlwb, kuv yeej tsis tau xiam hlwb puas hlwb hlo li os, tab sis ntshe kev npam los txog yus vim yus tau ua phem lawm. Nyab hem hem yus, yus thiaj li ua tib niag puas hlwb ntsuav li no xwb. Yeej yog yus ntshai dab tiag tiag, yus tsis tau puas hlwb os. Kav liam zej zog hais zej zog mas tsuav kom zej zog txhob paub hais tias yus yog niag neeg vwm xwb los tsuav zej zog txhob paub hais tias yus yog niag neeg siab phem los yus tej nyab tuag lawm no xwb os, zej zog thiaj tsis hais hais, yus tej me tub me nyuam thiaj tsis poob koob poob npe, tej ntxhais tej vauv luag tej thiaj tsis poob koob poob npe, yus tej xeeb leej xeeb ntxwv lwm hnub mus ua lub neej lawm los teb chaws thiaj tsis hais hais yus. Kav liam os, lam npog txoj niag kev phem kev qias neeg no rau kuv ib leeg ris mus rau, cia kuv mus raug txim los ua ntxwg nyoog es cia koj kuv txoj kev phem no kuv ib leeg ev ib leeg ris lawm xwb os. Txhob tseg rau kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv ib tsam luag tej ua neej nyob saum yaj ceeb no ces ntshe luag tej teb chaws yuav hais hais kuv tsev niag neeg hais tias yog tsev niag neeg phem neeg tsis zoo, neeg lom neeg no ub xij peem lauj. Yog li ntawd ces ntshe tsam kuv tej me tub me nyuam puas koob puas npe nrog kuv thiab ces ntshe kuv lub niag qe no kuv yuav muab npog tuag nthi kuv tsis qhia leej twg li os. Ub, tus nrad yog kuv yawg sav, ua cas hnub no kuv yawg mus dab tsi los ne? Cas kuv yawg los tib tug sib sab tas zog li ntawd, tus ntawd yog kuv yawg kawg mas. Kuv yawg, kuv yawg, koj mus dab tsi los na? Ua cas hnub no koj niam los txhub txug sab sab li koj li? Koj puas tau noj mov? Yog koj tsis tau noj mov ces los hauv tsev kuv niam thiab pog Nyiaj Tsa nkawd tab tom ua ncuav ces los hauv tsev nkawd ua ncuav siav ces los peb noj ncuav yawg. Ub, yawg tus me tub sav, hnub no yawg mus tom tshav nyuj los xwb mog me tub, yawg mus tsis tsawb tseem tsis tau siav, yawg thiaj li dam lawv tsis tsawb rau nws xwb os. Yawg nkees tas zog li, yawg yuav maj mus tsev mus da dej os me tub, nws niam lawv ua ncuav los li ntawd ces ib me ntsis siav ces yawg nquag no yawg mam li tuaj me tub, yawg maj mus tsev chob chob yawg li thiab yawg tshaib plab ces yawg mus tsev lawm me tub. Koj niam tseem ua ncuav ces ntshe koj niam tsis khoom rau mov rau yawg noj, yawg mus tsev da dej tej ces ib pliag yawg ncuav siav no ces yawg mam li tuaj noj mog, yawg pais tsev lawm. Kuv yawg, yog koj sab ces ua ntawd los mas, yog li ntawd ces koj tsij pais ib ntsis yog kuv niam thiab nkawd ua ncuav siav no ces kuv mam li tuaj hais koj, yog hais tias koj nkees no ces ib ntsis ua siav kuv mam nqa ib qho tuaj rau pog neb noj mas kuv yawg. Me tub, hnub no yawg mus ib hnub tshav kub kub yawg nkees li ces yog li ntawd mas yawg los nqhis ncuav li thiab ib pliag yog koj niam ua siav no ces tub mam nqa ib qho tuaj rau yawg noj xwb os. Yawg laus ces yawg laj tuaj li ces ib pliag nws los ces siav no ces nws nqa ib qho tuaj rau yawg mam noj pem tsev xwb mas me tub, yawg maj ces yawg mus os. Ub, kuv yawg, nim no nkaus cas kuv yawg cia li ua tib tug zoo li ntawd, zoo li kuv yawg tsis hlub kuv li ne, thiab zoo nkaus hnub no kuv yawg cas tsis ua zoo nkaus niag neeg vwm lawm. Nyaj tej zaum tsis muaj dab tsi lawm, tej zaum kuv yawg zoo lawm, thiab zoo nkaus cas ntu no kuv yawg cia li tsis tshua hlub kuv heev lawm ne. Kav liam mas tej zaum kuv yawg mob mob zoo los kuv yawg mus teb nkees los kuv yawg thiaj li hais li ntawd xwb os. Ib pliag kuv mam nqa ncuav mus rau kuv yawg noj mas. Pog Thoj Laus, mus tom tshav nyuj ib hnub no zoo nkaus tej laj kab tej puas tag thiab nkaus tsis pom nyuj nyob txhij nyob txhua, kuv pheej mus nrhiav nrhiav tas zog li thiaj tsis txawj los, zoo nkaus tshaib plab dhau thiab sab heev li os. Puas tshuav mov no, tshuav mov no tsis muaj dab tsi ntxuag los kav liam lam mus rau ib qho mov dej rau kuv noj seb cas kuv yuav mus nkees tag npaum li os. Thoj Laus, pem tas me tub wb twb noj tag lawm, twb tseg qhov pem rau koj kawg mas. Ces tias koj sab sab thiab koj tshaib tshaib plab no ces kav tsij pais ua ntej los hauv tsev pais ntxuav tes ntxuav muag es kuv mam li los rau mov rau koj noj. Es ua cas pom neb ob niam tub nyob ntawm neb xwb na? Ua cas ib hnub no yeej tsis pom Lis Ho li, Lis Ho mus dab tsi thiab na? Ua cas tsuas pom ploj ntawm ntais tas li xwb mus dab tsi na? Tsis los mus saib liaj saib teb hlo li os. Tej me nyuam no ua cas tsis muaj neej lawm ces tsuas pom mus rau ub rau no xwb, tsis los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev ne, tsuas pom mus ua si rau ub rau no xwb na. Koj tsis hais koj me nyuam ntawd li os, twb muaj me tub nyuam tag laus tag li ntawd cas tsuas pom mus ua si xwb, tsis nrog luag tej mus ua noj haus mus tom liaj tom teb li na. Thoj Laus, koj yuav hais dab tsi li koj na? Koj puas paub tias kuv ces zov cov me nyuam nyob hauv tsev no xwb, tej liaj tej teb ntawd ces Lis tib leeg pais ua xwb cas lauj. Hnub no Lis nyuam qhuav mus pem teb los txog, me tub Yaj tuaj hais tias nyab nkawd yuav pais nraum niam tais no, tuaj hais Lis kom Lis nrog nkawd pais, Lis tseem pais tham hluas nkauj nraum nyab nkawd zos nraud xwb mas. Koj tsis txhob hais thiab tsis txhob cem cem os, ib pliag ces Lis ho chim Lis tsis ua thiab ces koj ho tsis tau noj, ces koj yuav yws luaj li os. Koj ces nyob hauv tsev xwb twb tsis mus txog pem teb li, twb tsis paub tias seb tej teb yog leej twg ua tas li os. Tseem yog tsis mloog hais li no li mas thiaj yuav tau teb tug niag poj niam zoo li ntawd os. Zoo qhov tias nyab ntawd tuag lawm thiab tsis mloog hais li, niaj hnub mus ua si xwb, ib pliag mus yuav tau tus tseem phem tshaj tus qub no thiab ces ntshe xyov koj puas tau chaw nyob pog me thawj, cas koj tsis hais li os. Niaj hnub mus lees mus li ntawd xwb, ib pliag tau tej niag poj niam ua dog ua dig tsis ua noj ua haus zoo ib yam niag qub thiab ces ntshe zaum no los ntshe tseem heev tshaj tus qub, ntshe muab koj ncaws tawm ntshe koj tsis tau chaw nyob li os. Kuv kom koj hais koj tsis hais li os. Koj ces pheej hais tias kuv mas niam phem phem cem tej me nyuam no. Kav liam mas, cia txog thaum ntawd ces koj yeej paub xwb mas. Thawj laus, koj tsij pais noj mov, koj tseem tsis tau tshaib plab thiab los cas na, ces koj tseem muaj zog cem neeg luaj li os. Yog tias tsis haum koj siab li ces me tub los koj mam li coj me tub mus nrhiav poj niam rau me tub es thiaj li haum koj siab os. Yog tias me tub mus nrhiav xwb ces ntshe yeej tsis muaj ib tug yuav haum koj siab li os. Thiab cov poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no ces ntshe yeej heev txhua tus li, ntshe yeej tsis muaj leej twg kam los ua koj tus nyab li os. Pog Thab Laus, kuv hais no kuv tsuas ntshai ib tsam lwm hnub koj tsis hais li ces ntshe mus tau tej tug nyab nyaum nyaum tsis ua noj ua haus, ntshe los txog ntshe tseem yuam koj mus ua noj ua haus xwb, kuv thiaj li hais koj mas ntshai tsam koj tsis tau chaw nyob xwb os. Es kuv txhawj txhawj koj tsam koj niaj hnub quaj mluj mhliv rau ub rau no xwb, kuv thiaj li hais koj mas. Cia mus rau mov tsuag tsuag kuv noj, nrog koj sib cav los ntshe yuav tsis paub tag zaj li os. Ua cas es kuv nrog niam hlob lawv nyob es cas niam hlob lawv yuav tsis hlub kuv kiag li? Ua cas Ntxawm es twb loj li loj es ua cas niam hlob yeej tsis txib Ntxawm nrog kuv ua ib qho hauj lwm kiag li os? Niam hlob lawv es muab kuv yuav ua qhev ua ub ua no tas li xwb. Ntshe txij hnub no mus kuv yuav tau ua ib tug neeg tub tub nkeeg kom niam hlob tsis txhob nyiam es kom niam hlob muab kuv ntiab thiab kom niam hlob muab kuv muag, es kuv mus nrog lwm tus nyob ntshe lawv yuav hlub kuv dua thiab ntshe kuv yuav tau zoo tshaj no. Ntshe Ntaj mus nrog lawv nyob Ntaj tau zoo lawm ntshe Ntaj thiaj li tsis rov qab los li los. Ntaj, Ntaj, ntshe koj mus tau zoo lawm koj thiaj tsis nco kuv thiab koj thiaj li tsis rov qab los lawm. Ntshe kuv yuav tau ua ib tug neeg tawv ncauj thiab yuav tau ua ib tug neeg tsis mloog lus, es kom niam hlob lawv tsis txhob nyiam kuv es kom lawv muab kuv ntiab, es kom kuv khiav mus es kuv mam li mus thov luag tej, kuv mam mus nrog luag tej nyob xwb, es seb luag tej puas hlub kuv es kom kuv tsis txhob tau ua qhev li no los. Nrog niam hlob lawv nyob mas lawv yuam kuv ua qhev tshaj. Yog tias kuv tseem nyob es kuv loj zog no ntxiv mas ntshe niam hlob lawv yuav muab kuv yuam ua qhev tshaj no thiab. Ab, kav liam, kuv tsis ev dej lawm. Ev dej ntau ntau mus los ntshe ib pliag Ntxawm thiab niam hlob lawv los pem teb los ces ntshe lawv yuav muab da tag xwb. Kuv twb ev ob peb fij tib txom ua zaub ua mov noj lawm ces tsum xwb, kuv rov qab pais nyob pem tsev twb nqhis qhob noom tag mus noj, seb ib pliag tsua puas tuaj hu kuv pais noj qhob noom tim tsua lawm xwb os. Ab, kav liam, txawm dej tsis pum thoob los kav liam, yog niam hlob lawv los nram teb los txog lawv cem cem los kav liam mas. Hnub no pais de zaub npua ib hnub no sab tag mus noj. Lawv tej qaib tej npua no yus tib leeg pub xwb los lawv tua tau lawv twb tsis pub rau yus noj. Yus khwv tag mus no ces kav liam yus so, yog ib chim lawv los txog lawv cem cem lawv tsis pub yus pw hauv tsev los yus lam mus nrog qaib nrog npua pw nraum zoov xwb, kav liam tsuav yus tau so mas sab tag mus no li os. Ab, ua cas hnub no es tshav yuav kub es yuav sab kuv ua luaj li os. Kuv ua hauj lwm tsis tag, yog ib chim niam hlob lawv los txog yog lawv cem cem es lawv tsis pub cov khaub ncaws rau kuv, lawv yuav muab hlawv lawm los kav liam, cia lawv hlawv lawv, sab kuv tag mus no, ces kav liam kuv so xwb os. Ob, kuv niam pog nkawd twb ua ncuav ntev ntev no tej zaum siav lawm los. Tej zaum Paj Dawb mus ua hauj lwm tag thiab kuv mus nug kuv niam nkawd yog tias qhob noom siav lawm no ces kuv mus nqa ib qho kuv los yog tias kav liam ho tej zaum kuv mus nug kuv niam nkawd ces yog siav ces kuv khiav khiav mus hu Paj Dawb tuaj noj xwb mas. Ib tsam nqa mus tid ces Paj Dawb tus niam hlob ho los pom thiab ces ho cem cem thiab. Ntawd ces kuv mam khiav khiav mus hu thiab Paj Dawb tuaj no ces wb mam nqa ib qho mus rau kuv pog lawm xwb. Paj Dawb ua kuv luag mus tom kuv pog lawm kuv thiaj tau luag, rau qhov tias kuv yawg ua niag txawv txawv li ntawd kuv ntshai li. Ces Paj Dawb tuaj ces wb mam nqa ib qho qhob noom mus rau kuv pog nkawd xwb. Kuv niam, kuv niam, es neb ua qhob noom puas tau siav na? Neb tuaj ntev tas zog li no es pog neb ua qhob noom puas tau siav os? Yog siav lawm no ces kuv yuav mus hu Paj Dawb tuaj noj na has, uas tas Paj Dawb tias Paj Dawb nqhis qhob noom thiab no ces tej zaum Paj Dawb ua hauj lwm tag lawm os. Yog siav no ces kuv mus hu Paj Dawb tuaj lawm. Me nai, ncuav es twb siav los, tab sis mas tsam no xyov Paj Dawb ua hauj lwm puas tau tag. Twb siav lawm ces koj nqa ob peb lub mus rau Paj Dawb noj xwb mas, ib tsam Paj Dawb hauj lwm tsis tag ces Paj Dawb niam hlob los txog, Paj Dawb niam hlob ho cem cem Paj Dawb os. Kuv niam, tsij mus hu Paj Dawb tuaj noj kiag tim peb no xwb os, thaj no laib ntau mas. Paj Dawb es ua hauj lwm ib hnub ib hnub twb tsis laib so li, tsij mus hu tuaj thiaj li laib so mas. Paj Dawb tus niam hlob ces yeej tsis pub Paj Dawb so li, yuam Paj Dawb ua hauj lwm xwb mas. Paj Dawb tus niam hlob siab phem dhau ces ua hauj lwm tsis tag los kav liam nws cem nws mas kuv niam. Tuaj noj qhob noom os, nws tus niam hlob mas phem dhau hwv os. Kuv mus hu Paj Dawb tuaj kom Paj Dawb thiaj li tau so thiab mas. Yog mas nyab, Paj Dawb los khwv khwv li ces kom me tub pab hais Paj Dawb tuaj peb noj tim tsev no mas. Tej niag hauj lwm ntawd ces mam li ua tom qab mas, txawm ua tag los Paj Dawb niam hlob los txog ces yeej txib kiag yam tod rau peb ua dua xwb os. Es kom me tub kav tsij pab hais Paj Dawb tuaj nrog peb noj nyob ua si tim tsev no ib chim Paj Dawb mam li pais os. Kuv niam, ua yam pog hais xwb mas, yog ntawd ces kuv mus los neb tsij ua qhob noom, kuv mus coj Paj Dawb tuaj ces Paj Dawb yuav noj qhob noom los niam, yog ntawd ces neb tsij ua qhob noom es kuv pais os, mam mus tos Paj Dawb tuaj Paj Dawb thiaj li laib so mas. Ub, Ntshe ib pliag kuv mus tim Paj Dawb ntshe Paj Dawb ho tsis nyob hauv tsev ne, thiab ib pliag kuv ho tab tom mus ncaj Paj Dawb tus niam hlob los Paj Dawb tus niam hlob ho pom kuv coj Paj Dawb tuaj mus no ces ntshe Paj Dawb tus niam hlob yuav cem thiab yuav ntaus Paj Dawb os. Kuv yuav ua cas ne, yuav mus tsis mus? Kav liam mus kiag mas, mus kiag mus hu kiag Paj Dawb, tej zaum Paj Dawb tus niam hlob tsis tau los. Ub, Paj Dawb twb nyob tim tsev xwb os, tej zaum tsam no Paj Dawb ua hauj lwm tag lawm thiab, tej zaum Paj Dawb tus niam hlob tsis tau los, yog li ntawd ces kuv mus tsuag tsuag, Paj Dawb wb tuaj tsuag tsuag xwb, ib pliag Paj Dawb tus niam hlob ho los thiab ces ho tsis pub Paj Dawb tuaj thiab. Paj Dawb, Paj Dawb, kuv niam thiab pog nkawd twb ua qhob noom siav lawm, es kuv tuaj hu koj thiab tuaj tos koj wb mus noj qhob noom os. Es koj ua hauj lwm tej puas tau tiav na? Yog hais tias ua hauj lwm tag ces wb mus noj qhob noom ib pliag koj mam li los, tsam no nyaj koj tus niam hlob tsis tau los Paj Dawb. Tsuag, koj tuaj los? Kuv twb mus kwv tau ob peb phib dej coj los cia lawm tab sis sab sab kuv es kuv tseem los so no kiag xwb os. Thiab hnub no kuv mus de zaub npua ib hnub es tshav kub kub li sab sab kuv li lawm es kuv so lawm xwb, kuv ua hauj lwm tsis tag los niam hlob los txog niam hlob cem los kav liam niam hlob cem niam hlob. Es yog tias koj niam nkawd twb kib ncuav siav lawm ces wb mus tim nej wb mus noj ncuav lawm xwb os. Paj Dawb, koj ua hauj lwm ib hnub no sab koj dhau os, kuv niam nkawd twb ua ncuav siav ces kav liam mas, tej hauj lwm no ntau li ntau, koj tus niam hlob siab phem dhau, cia Ntxawm nyob nyob xwb ces ib chim ces Ntxawm mam los ua ib txhia thiab mas. Kuv saib koj khwv khwv tas zog li, wb tsis mus noj qhob noom thiab mus ua si xwb, ib pliag tsaus ntuj ces koj mam li los ua hauj lwm me ntsis xwb ces tsum mas. Koj pheej ua ces koj tus niam hlob pheej txib koj tas li xwb, tsis ua tus neeg tawv tawv ncauj thiab es kom koj tus niam hlob txhob txib txib koj heev thiab. Ntxawm mas tau zoo li tau zoo, txib koj li txib koj xwb, Ntxawm pw li pw nyob li nyob xwb. Tsis mus, wb mus kiag xwb, kav liam txhob quav quav ntsej li os, ua hauj lwm tsis tag los kav liam, koj niam hlob cem koj niam hlob. Ua li mas Tsuag, yog li ntawd ces wb mus. Hnub no kuv sab dhau lawm, wb mus tim nej ces kuv mam li noj ncuav kom ntau ntau xwb, yog ib chim niam hlob los txog, yog niam hlob cem kuv, niam hlob tsis pub mov rau kuv noj ces kuv twb noj ncuav tsau tsau plab lawm ces kuv tsis noj mov li los. Kuv sab dhau os, yog ntawd ces wb pais. Paj Dawb, pais wb tsis mus noj qhob noom xwb os, ib pliag kuv mam kom kuv niam ntim ib qho rau koj, los txog koj tus niam hlob ces cem tsis pub hmo koj noj los koj mam noj qhob noom xwb mas. Koj tus niam hlob ntawd siab phem dhau thiab, cia Ntxawm nyob li nyob tas li ntawd xwb, txhob ua mov li, cia kom mov kom tag, dej los kom tag ces los zaum tib pob ces nws cem los nws cem nws, kom nkawd txhob tau hmo noj kiag nkawd thiaj li paub mas. Nkawd yuam koj dhau mas, mus wb cia li mus xwb, txhob quav quav ntsej li os.